Koj puas kheev muaj txoj kev hlub zoo li thiab? Koj tab tom hlub nrog ib tug neeg, lossis koj tau hlub nrog ib tug neeg, es koj hlub nws kawg kiag li. Tiam sis txhua lub sij hawm uas nws nyob nrog koj, txhua lub sij hawm uas nws tham nrog koj, es txhua yam uas nws ua rau koj pom zoo li muaj ib tug nyob hauv nws lub siab, zoo li nws khuv xim ib tug neeg, zoo li nws nco ib tug neeg heev. Txawm tias koj yuav ua zoo thiab koj hlub nws npaum li cas los zoo li mus hloov tsis tau tus tib neeg ntawd qhov chaw, zoo li hauv koj tus hlub lub siab ntawd nws hlub lwm tus tshaj koj. Txawm koj yuav ua zoo npaum li cas los zoo li koj mus hloov tsis tau tus tib neeg ntawd qhov chaw li. Koj puas muaj txoj kev hlub zoo li no thiab? Txoj kev hlub uas koj zoo li tua them rau lwm tus, txoj kev hlub uas nws saib koj zoo li ib thaj chaw so, yog nws so txaus nws muaj zog nws yuav rov qab mus es nws yuav tso koj pov tseg. Yog tias koj yog ib tug nyob rau xab phaj xab tha nab kas uas yog tua xam hoo, tua them rau lwm tus, yus ua zoo npaum li cas los yus tsis muaj nqis. Txawm yus yuav ua zoo npaum li cas los tsis muaj peev xwm ua rau nws muaj kev lom zem nrog yus, tsis muaj peev xwm ua rau nws lub suab luag ntxhi mloog zoo li yus tsis tseem ceeb li. Thaj thij tias yus hlub nws tshaj plaws tiam sis nws ntshe tsis pom yus txoj kev hlub. Thaj thij tias yus ua zoo tshaj plaws rau nws tiam sis zoo li yus tsis muaj nqis rau nws li, ua rau yus cia li huj xwm tias yus tsis muaj nqis. Thaum xub thawj uas tsis tau ntsib nws, yus mloog zoo li yus kuj zoo nkauj zoo nraug, yus mloog zoo li yus kuj yog ib tug neeg tseem ceeb, yus mloog li zoo li yus kuj yog ib tug neeg muaj nqis rau yus tej phooj tej ywg, muaj nqis rau sawv daws thiab. Tiam sis thaum yus los nyob rau xab tha nab kas uas yus tham ib tug tib neeg twg es yus ua zoo npaum li cas los nws tsis pom yus txoj kev zoo, es hauv nws lub siab zoo li muaj ib tug uas nws hlub tshaj. Thaum yus zoo li no mas yus ntsia npaum li cas los ua rau yus cia li tsis muaj nqis tuaj li lawm. Yus yuav tso tseg los tawm tsis tau txoj kev hlub, yus yuav pib mus ntxiv los cas yuav mob hlwb thiab yuav mob siab luaj li. Lub neej yuav tsaus ntuj nti xwb. Tus tib neeg uas nws pheej nco txog lub neej yav tag dhau los, yog nws muaj ib txoj kev hlub yav tag dhau los, nws pheej nco txog txoj kev hlub yav tag dhau los xwb, es nws tsis npaj txhij, nws tsis npaj lub siab pib nrog koj hnub no. Tus tib neeg zoo li no txawm koj yuav hlub npaum li cas, koj yuav ua zoo npaum li cas rau nws los yam koj tau txais ces yog koj tsuas mloog zoo li koj yog ib tua them rau lwm tus, koj tsuas mloog zoo li koj tsis muaj nqis npaum lwm tus, koj tsuas mloog zoo li hauv nws lub siab koj tsis muaj nqis npaum tus yav tag dhau los. Tus tib neeg zoo li no tsis tag nkim lub sij hawm uas koj yuav mus hlub nrog nws, txawm koj yuav ua zoo npaum li cas rau nws los nws yuav tsis pom koj muaj nqis. Yus tseem huj xwm nob cais, yus tseem ntsia yus tus kheej tsis muaj nqis thiab. Yog li ntawd tus tib neeg uas nws pheej nyiam nco txog lub neej yav tag dhau los, nws pheej nyiam nco txog nws tus qub hluas nkauj tus qub hluas nraug, nws saib tus dhau los tseem ceeb tshaj koj, tus no koj tsis tag nkim sij hawm mus hlub nrog nws, vim koj hlub mus los koj yuav tsis muaj nqis xwb. Yog li ntawd koj yog tus uas muaj nqis thiab koj yog tus tshwj xeeb rau lwm tus. Txoj kev uas koj pib taug ntawd koj twb pom tias tsis yog lawm ces tsis txhob yuam yus tus kheej taug mus ntxiv, vim koj taug mus ntxiv los yuav mob siab, koj taug mus ntxiv los zoo li yus yuav tsis muaj nqis zuj zus xwb. Yog li ntawd rov qab los taug koj txoj kev uas koj yog tus muaj nqis nyob rau hauv koj zaj dab neeg, koj yog tus uas tseem ceeb. Yog li ntawd rov qab tig los taug koj txoj kev, qhov ntawd yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Kuv xav kom peb nkag siab li no hais tias tus neeg uas nws tsis npaj lub siab yuav nrog koj sib hlub mus, tus no koj tsis tag nkim lub sij hawm mus nrog nws nyob, tus no koj tsis tag nkim lub sij hawm mus hlub nws, vim tias nws lub neej nws tsis hlub koj, nws yog xav txog yav tag dhau los lawm xwb. Nws nco thiab nws khuv xim txog yus tus yav tag dhau los. Yog li ntawd koj muaj nqis tshaj txoj kev uas koj yuav mus nyob rau lwm tus txhij tes, koj muaj nqis tshaj txog qhov koj yuav mus nyob rau xab tha nab uas yog ib tug neeg tsis muaj nqis ntawd los mus rau koj txoj kev, taug koj txoj kev mus.